Le sommeil printanier ignore l'aube. On se réveille aux appels des oiseaux. Nuit passée, bruissement de vent, de pluie. Que de pétales déjà ont dû tomber. Pichet de vin au milieu des fleurs. Seul à boire sans un compagnon. Levant ma coupe, je salue la lune. Avec mon ombre, nous sommes trois. La lune pourtant ne sait point boire. C'est en vain que l'ombre me suit. Honorons cependant ombre et lune. La vraie joie ne dure qu'un printemps. Je chante et la lune musarde. Je danse et mon ombre s'ébat. Éveillés, nous jouissons l'un de l'autre. Et ivres, chacun va son chemin. Retrouvailles sur la voie lactée. À jamais, randonnée sans attache. La mort me ravit un ami. Je ravale mes sanglots. Si la vie m'en sépare, je le pleure sans cesse. Sud du fleuve, terre infestée de fièvre, de peste. L'homme exilé n'en voit plus de nouvelles. Tu es apparu dans mon rêve, sachant combien je pense à toi. Oiseau pris dans un rêve sans faille, comment t'es-tu donc envolé? L'âme est-elle vraiment vivante? Si longue la route, pleine de périls. L'ombre surgit, si comme or vert, l'ombre repart. Pas obscurcie. La lune errant entre les poutres éclaire encore une silhouette. Sur le fleuve aux vagues puissantes, prends bien garde aux monstres marins. Au bord de l'eau, seul à chérir les herbes cachées, un loriot jaune chante au fond des feuillages. Chargé de pluie monte au soir la crue printanière. L'embarcadère désert, une barque à la dérive. Sur 1000 montagnes, aucun vol d'oiseau. Sur 10 000 sentiers, nulle trace d'homme. Barque solitaire, sous son manteau de paille, un vieillard pêche, du fleuve gelé, la neige. Vent des platanes, tressaille le cœur. L'homme mûr est affligé. Sous la pâleur d'une lampe, les rouets aux cris de soie déchirés. Qui pourrait lire ce livre en bambou vert sans y mettre des vers qui feront des trous poudreux dans les pages? Cette nuit, rongée de tourments, se dresseront mes entrailles. Une âme embaumée sous la pluie viendra seule consoler le poète. Sur la tombe d'automne, les fantômes chantent les vers de Pao Chao. Son sang de colère, après 1000 ans, deviendra jade sous la terre. Au soir, étouffant de mélancolie, en carrosse, sur l'antique plateau, rayon du couchant, infiniment doux, trop bref hélas, si proche de la nuit. Muet, monté seul, le pavillon d'ouest, la lune, crochet d'argent, bouclant le clair automne, dans la cour profonde, aux platanes solitaires. Démêlé du doigt, peine perdue, un coup de ciseau, peine perdue, inextricable écheveau des nostalgies. À la pointe du cœur, ce goût, toujours autre, inaccoutumable. Cherchez, cherchez. Fouillez, fouillez. Silence, silence. Froidure, froidure. Tristesse à cœur fendu, tristesse à corps rompu. Chaleur, fraîcheur mêlée au temps inapaisé. Deux coupes de vin ne chassent point les frissons du soir. Passent quelques oies sauvages à celles d'autrefois, traçant le signe de l'homme dans le cœur blessé. Les fleurs d'or s'amoncellent tout seul, toutes flétries. Nul souci de les recueillir. Seul près de la fenêtre, comment durer jusqu'à la nuit? La pluie à travers les platanes, goutte à goutte distille le crépuscule. Cet état, le seul mot tristesse peut-il l'épuiser ?